Lo igama lakhe kuthiwa nguTa Mntuyedwa, indoda yasemanzi mahle eCala kweli phondo leMpuma Kapa. Lo bhuti lona uthi ufumane inqwaba yezikhalazo kulaa jenda. Le jenda ikhalaza isithi heyi ebaleni lebhola aboneli tu. Uye wathi lo bhuti okay ndikhona ke mna ke. Uthi ufuna iibhudda zedyanzi zize ngaphambili ezinomdla, ufuna ukuzilolonga. Okokuqala uthi ufuna zikhulise, eyabakhuliswa ntoni andiyazi. Okwesibini uthi kubalulekile ke ngoxa usestadium ukwazi ukudlala u9 amagowuli uwakore. Eyoba uthetha ukuthini andiyazi. Okwesithathu uthi lo bhuti kubalulekile ukuba uye eNorthwest kwiphondo laseMntla-Ntshona. Uthi uzama ukufundisa ke ngoba uyenza njani loo nto leyo njengoba eqwa ezintsimbi apha emagxeni. Eyoba kuphi eMntla-Ntshona andiyazi. Okwesine uthi lo bhuti kubalulekile estadium uyidlale imizuzu yo19 90 minutes ukutsho, ungaveske uphele esiphakathini, uphele kwi-first half mhlawumbi. Eyoba uthetha ukuthini lo bhuti andiyazi. Uqhubekile ubhuti Mntuyedwa wathi abantu balapha eCala emanzi mahle sele balolongile obhuti abaninzi kwaye bawuchana ngoku umcimbi. Eyoba uthetha ukuthini andikayazi kunangoku nam. Oko uthi uvule le ndawo yokuzilolonga, ucela abantu abangoobhuti abangama50 beze ngaphambili baphakamise izandla ababone. The ndingena nje laa bhuti ndamva ekhwaza athi huwi zemka inkomo magwalandini. Ndiye ndambuza hayibo Ta Mntuyedwa uthetha ukuthini ngaloo nto. Wathi njengoba inguDisemba ngoku abanye oobhuti bezokunxibisa kuzawufuneka babesisho ngestori sabo. Yiyo loo nto eze ngaphambili esithi yena uyazivolontiya akafuni kwamali yamntu. Uthi qha iibhudda zetyanzi mazize ngaphambili aza kuzifundisa ukukhulisa. Sathi hayi kodwa Ta Mntuyedwa ingathi uyi-ageist njengoku. Wathi ingxaki yakho neengqondo ezimdaka. Khange ndithethe noTA Mntuyedwa ndiye ndamjonga nje kodwa ndathi heyi ingathi awuqeni unqwazami le ndlela ufuna ujimisa ngayo abantu abangoobhuti balapha emanzi mahle. Gqibelo lo siya kuye lo bhuti uthi uya eNtabelanga apha kwindawo yaseHewu. Uza kugqogqisa ke kwindawo efana nooKomani, aye kooCacadu, aye kwaBhaca njalo njalo. Abantu baziphaluka ke zibangathi khange sibawonishe. Uyeza uTa Mntuyedwa, abantu nje bazithengele izihlangu zokuzilolonga, ooshoti nezikipa, ibhotile namanzi kwenzela akwazi ukusula umbilo. Abantu abangoosisi kuthi bangaxelwa uba yiminisha ntoni le gym. Umntu can read between the lines. If they can't read between the lines, then they might as well be quiet and not say anything. Indaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndingumhlaba undehlule Barrett yechipa. Ndilapha emanzi mahle location kwindawo yaseCala kweli phondo leMpuma Kapa.